Jennifer Hanlon fi. Mae gen i fi siop yn Caernarfon yn Lotti Wren. Dwi wedi bod yma am 9 flynedd bron. Nes i tyfu fyny ar Siobhan, ond dwi'n dod o Dublin yn Iwerddon yn greiddiol. A nes i symud yn ôl i fyma, cos o'n i eisiau agor siop, a noedd nes i weld yna gap yn y market yn Caernarfon. So. Wel, dwi ddal eisiau tyfu, dwi'n pob tro'n edrych am pethau newydd. Dwi'n mynd lot o designers lleol, a so dwi'n pob tro'n edrych am pobl newydd, artist newydd, pethau fel yna. Mae Caernarfon yn newid trwy amser I gyd. Mae lot o siopau wedi gael, jyst mae yna pobl wedi gadael neu retirement. Mae lot o siopau newydd yn agor hefyd, so dwi'n reit optimistic. Wel, dwi'n jyst meddwl mae lot mwy diddorol efo, mae'n rhaid I ddewis efo siopa fach. Does am ddewis os ydym ni'n prynu popeth o'r un lle. A fel dwi'n deud, siopa fach ydy platform really dda I pobl sy'n gwneud pethau'n lleol, cwmnïau lleol sy'n dechrau'n fach. Mae siopa fach yn lle dda I nhw datblygu. Dydy siopa mawr ddim yr un diddordeb, dwi'n meddwl. Mwy o siopa lleol, independent, rhywbeth wahanol. Mae gen I siopa'n safon really dda yn Caernarfon. Mae pawb sy'n neud be ma'n neud, ma'n neud o'n dda. Mae gen I ddewis rhy dda, ond ma'n ddal ddigon o le I mwy o siopa wahanol, definitely, yeah.